Братанче, Ау, до моега. ko si ti govorio sam ja takario antenu u tu džobor? Koj be pričaja be, ti znaš da smo tolike godine drugovali i pičke smo guzičili. Ne li me ti mene malo potprckuješ? Ne slušaj be ti koje ti drugi menjam. Hoće dođi ti na mojeg. Jebemo dupe ja. O, jebem te u guzičku rutavu. Stane, Neo, nemoj da izlaziš napolje. Zašto? Da li si ćorav, majke ti ga? Zar ne vidiš da kiša napolje pada? Dede, sestro Melničko. Ли, кръв. Абе, разцепил съм се. Какво си се утепая? Поне аз съм мисля да с... Да се не ти утепаш и аз балига курат. Zdravo, bate! Za kvo si se dovukla ovde? Ne mi bre vikaj, bate! Živo odavde! Vikajte, tate! Bege bre! Šta hoće bre? Ne se namirija praci! Mrz bre! Što bre? Namirija sam gi! Vršla jedna! Tate ti te kara! Smrdili mi iz usta! Jeo sam neki lukac. Brzniku da sija, žuljivom crnca! Kogomna da sija! Preporim. Tako ti ga prepori! Šta si rekla? Ništa ne su rabutija, iskočile sve na put, bransiki si posrali, ja da ti kartijenom!